Hello, sopite ho, tuni khu in kipa umtah in Sapormeina Area Auto Owner Association tia kiloikhom, kiminvo, Sapormeina Auto Toll hon kum danga kana bol jing ma bang uva, orphanage, orphan a um chate naote ho kithopina kana pe jing u chu tukum in jong Saikul lang, Saijang kho a Kids Foundation Home kiti lai mun chun kithopina neh diu don diu ho aga kipe kit in, tuni khu a kache nau ahin, kakimanchah nau ana ve khom utin, chule houlimna ho ana ngai khom ute o. Saijang Village, The Kids Foundation Home. Lai ho hung kalsong tauve, gari thum a kache u hin. Por ho tu. Chi. Hoilai na koipi hon de. Okay, okay. Pot ga koi u hi. Kiminvona Sapormeina Area Auto Owners Association kahi na, lamkai chang deputy, lamkai chang sim kahi. Tuni hi kama, kum sia hi, tabang, eiho keiho chu kahong ve, kaching ve, kathim ve, ti nang chu ahi di pon, keiho jong chu auto toll chu he ve. Nitin a sum le pai, neh le chah keiho thu ngan sim chu kihi. Hijeh a chu keiho jong thong keiho khom nai ve, ahi lang a hin. Mun ni me ti chu kaja uvin, amun a cheng ang chu kahe di pon. Lamkai, tohkhompi lamkai tong tong amun, bung chan an ve ve, apil ka chu kong ve. Tun amun ta ka hung tun, hung tun hung va Pathen chu thangvah in um hen lang. Tabang, kan thei hahsa ho hi keiho jong hin. Akum sia chu ima kham hi, hi jong le, neo neo va chu kithopina kanei ji hin tuni hin, lai, nangho koma hi, anchang bag khat ahi. Alu bag khat ahin, chuteng le, kham kham a chu ti jong le, nangho, nikhat ni ni kham hi. Ani kham beh tia chu, tuni a keiho lamkai chang Sapormeina Auto Owners Association ho lamkai chang kong ka so lo ke. Chun Pathen bol in tin, naote ho jong chun tin, tin, tin le, tabang an ko kha, loi pau, nao pau jong Pathen na pui jong lang. Sanga hoi jong ka jon, Pathen na lunggel lou na lungkim u. Na soh bol thei in tin, na bonchauvin damthei na pe hen ti chu kaga seidoh nom ahi. Chuteng le, tohkhompi lamkai ho jong, houlim nom, ama jong le, i houlim thei ham, ham sa pa, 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 chuteng le, sampen tang ka keima taona kan nei le tuna, ti chu, sei be di chom sai, neo khat jong le, mi pakhat ni na. Ni, kipa me na, ni se na a. Ei jong 93 kijam na, jao le na ta, anu sa kahi. Kei hi kapute koma hung kisei lum doh kahi ta. Neo lai in orphan ana um in. Sela pung chaga ana kihi in, hile hahsat lai tah in, orphan a kapu in akoi in, dei bang in kana um jou tapon, tu kapun in la doh in, hichun nao chaga kiti hahsat na tam in. Ei jong abol pa jong chaga kihi in, neilou, sponsor jong sol jong kanei hi poi. Ana Pathen thu lekhabu thenga chu vet ngai le, chaga genthei ngailut ti Pathen dei ahi in. Ken jong pa bol a, pa hin kakicha in. Chaga vah jong hi anom dih poi. Kipasah ngai in, neh le chah jong vahsah ngai in. Mi jouse hi, mi kei hi abol mei mei kahi ve. Kakani jong le, u le nao nangho changse jong nei kahoupi jing kakipah ve. Kakipah ni jong nangho nei kipahpi jing jong Pathen kathangvah e. Hichun nangho jong, tunia, ituteu chateu ve, Kolgam ivet na hile, eiho langsang gal ahat jo e. Ana government jong nasatah a kei orphan hi eiha eipeh jo e. Kol lang taphun a ha e. Jani khat jong chu kut kia kai ho ni chan. Ana, hiti chun, ei khat na hina ken kasei. Keiho Christian te ding bek khang kanei. Bol dol ong poi, Pathen natohna kanei. Hichun, kan Kol lang mi vang chu kaha text poi vang, kisel bu ta kabol. Yam tu ko lai cha le pu na ni. Fa nai le le, bom ki ha tho ni na. Chapang khen le pa pa nu pa pa. Hiche khankho ding dia na hi. In sum le pai thal le hi ma, podoh thei jong ahi lou. Chapang a podoh jong ahi lou na. Hichun neo khat cha jong le. Tuni itute cha thei ni he. Lekha a kham chil le kisil doh thei ta. Pathen thangvah ni. Jan pun sil dong anei lou lou. Mo vang kol lou. Ana genthei. Imi isa na na na. Hichun ka kipah uvin. Auto Association thangpi ho jouse lamkai chengse na. Na gari jong damsot in tin. Pathen in ahuh in tin. Na ji na chate ho jong Pathen in sanga tamjo avaicha louvin Pathen in apui jing in tin. Hichun, ei jong, ji kani nei in, ka ji nei dang hai. Tahi, chate toh. Nu le pa ka pan lou. Tahi, mi jouse a ka hei kum ni le, tamjo hi, ina hi. Ka chate ka dalhah kum jong, ina kisa ji, sum le pai hol lou thei hi poi. Mipa toh, minu kikop hi jing e. Hichun, kimkhat khat in gel hen lang le. Ipi ama ti lou bol ham iti di hi. Ahipoi, mati jong ahi di poi ding a. Pathen inei pa chun eibolsah ahi bou. Hichun ka kipah uvin, nangho alu, ipi lampi jong le, chu jong ka kitat di ko lai tau hin. Jong le, ka kipah uvin. Hichun Pathen in. Neh le chah ka nei poi ta mi koma ka thum jong hi. Mi ni housi kum jong tam ahi. He thim lou chun ken ka sei jin. Ahipoi, ei cha kha, ei nao kha thi ding da kingaito le, ahah mama jing in. Houbung sung jong ka sei jin. Mi chaga genthei, ei ina, ija, icha mama hi khohsah u. Ahina bangin bol leu hen, gam hi chaga genthei masang a lum jouse. Ami doh ding tamtah hi. Hichu, Pathen lungset, gamsung jong tun, mi akhangdoh gam tan, Pathen natoh ding. Leiset jong tu phat na nung ahi tan, vana gou kikholna u hi. Kei abol mai mai kahin, nangho toh pangkhom dinga taona jong kati mai. In jong na kichesoh teng le nahin taokop jing uvin lang, nahin sumil hih uvin lang, keiho jong chapang neocha cha toh kiloikhom kahi uvin. Hichun, aneo a kona kahin simdoh ngan cha ahin, oja poi ana mu kha mai thei in chana. Hichun, Pathen lungset a keiho khu chung hi, lang sunga hi, chang ngen ngen, kakisap ji u hi. Kimkhat khat in, chang sap jong alo ta, nei ti kuno. Hichu bia kakisap lou lou, ipi kabol uva, ipi ti kahin so diu na. Kati jin, jing ha, tu thang cha in, ai ti kalut diu e. Hichun, ingai lulu chun eipe inge, kakalson pat pat na kati na. Pilou chun eipe lou inge ta chu. Ta chang ho kasap ji diu ahi. En hi, vase sena kani ham ni inge. Hai, igam sung jong. Tun, iken kaki a, igam u kisem khat lou te kati. Mi gam dang missionary toh sang, eigam joh hi. Hahsim kisem leu hen, eigam u hung khangtou ve te. Mi kucha jong, suthip, thip man atia le, ani ego ho, chaga genthei te ding ana. Pathen natoh a, akhut akeng lhang ho chu Pathen in phatthei boh te te de. Kakipah in, Pathen in mailam a, malam hi khut napui jing tahen. Namel u kamu jong kakipah in, kalung jong amu in. Chapang ho chu kikim le, nahung kipa cheh diu. School akai jeh chun, chapang ho ding jong nei taokop in na. Chun keiho hi jan phalbi tah teng le, jan pun. Tua kahin khum ani, iti hi nge. In jong suhsa jong umlou, ta bu kaneh u le, dammo veiset na nei pha kum u. Bohsi, khosi jong het na. Ei lungset in jong in. Atam jo ei kial na le, ko jong in. Chun kakipah in, mo jong chun cheh in, Pathen in, Pathen in tu ta, ta, ta. Amen. Pa, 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 Amen. Sei ma banga chu tulai ei maima, inam sung, ijat sung, khohsah hi, khat chu hin. Tua ti na ga sei le. Ati a naote ho, lungkol langa ngan ahi chu le, puna um le ni. Nang na bul chang di hi, chang le, akop chang di hi, piang le, Pathen in, boncha ni, damtheina napeh hen lang, hung hung ding Christmas, keiho jong nom tan, imang ni chang di ga sei be nom in, asam pen tang nang, ipan ho, kum khan na chaina ding keima, asam pen tang tao lo han, in ka tao, tao. Kahin nau le kadam nau, kahung kun nau, kale ding ding kapa ding Pathen. Tuni nikho hoitah nangman neimusah uvin, tichun nangman kakiloikhom nau, Sapormeina Area Auto Owners Association, Pathen aboi da le ni tuni lamkai chang. Hiche. Nei do pan do chagate, ani sina, loi thau. Aman, ana sui nau, na, tuni lai kum kalson bu thei ji le. Ka kipa uvin. Hallelujah, Pathen ka thangvah uvin. Nahon, imacha, Pakai, ipi ding le, ipi ding ma ka nei jong pouvin. Hinla, ka jo kham kham uvin, ipi ding Pakai. Nei ka cha, nei ka hin, ipi ding chini te ho, kan choi pi uvin. Ipi ding Pakai ma ho jong kan tina, ka te le pi in lang, alung gel ngai tu ho, Pakai nangman na pui jing in lang. Hiche sanga, hoi jo le pha jo, hung khantou uva, hung khanbit thei ding nangman. Hiche lai mun hi nangman phung hu dingin nanga ka taovin ahi. Pakai, hichun chomcha program te ho ka neina ho, ka pha ho kan chai tauvin. Aman jong hung kalson kit ding kahi jeh in, thangvah pumin na mapuina ngaichan, ka Hinkho Jesu Christa min in ka hung taovin ahi. Amen. Kap diu chu, kap diu chu. As, guys. Bu bel ho hi chi. Nasa e. Kung ho. Chi umnau in chu. Tua hi in sau a vet lha na. Nasa e. In den. Ole, ole. Mun hi nanga ni hi a ham. Ai te a ta. Ai te a lo. Mun khat nei la pi to nung kan. Ayo la damsel. Damsel. Oh. Pam de na.